कि क्यों दरे ज़िंदगी में क्या होगा, कि क्यों दरे ज़िंदगी में, ऐ मेरे दोस्त, कि क्या होगा, कुछ ना होगा तो फिर तजुर्बा होगा। Isi teacher ko-an ne, isi kethan kapangre dokok pu alangli kalang lo. Isi a-teacher ko-an ne dedication pensi lo kethanlo. Seta la-an kethandet aphi ta end of the month along jongsi salary pipe, pipe chot ta kali, 6 month, 12 month, ko-an months lo ne pipe pulote labang ke ningduk-o an pusi ne kematha. Lapen कि लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। मिलते नहीं हैं मोती यूं ही सागर पर, मुट्ठी उसकी खाली हर बार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। Ove kimi atum kenangsot ke pilo pulote do-o he. Seta non abang ke ne kipu abang ke employment. Non abang ke charli abang do-o lo. Graduation pass tang dolo. Komane ke masters pass tanglo. Komane ke PhD ke pass tang dolo. Kalang. Sitame voreng avarsai abang avedet ajok kaprek kaprek ahin tame klem nangkok abangsi ningduk do. Kardom. Nelimen Sondro Sing Rongpi. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat don aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Kaiketa NE Karbi Live kelang arat aphan isi prekjek lapen akenangsot abirta nangkevanpi bom asonthotsi pini lethot sitame isi ove kimi atum aphan akenangsot lapen prekjek abirta nangkevanpiji aphansi pini neli kachingki kachethan ponji aphan chesik ponlo. Pini nelitum kachopha pon manpeng alohi lake maduta chiniklo, alangliphan kelang pen anta alangli social media along chethangpik inut abangphu lapen ove kimi angbong pen jongsi nelitum langdam pulo tangte akechok aphan akechok lapen akechokche aphan akechokche pu jongdun dak hai, kaiketa kejongdun dak hai abangphulo. Lapen alangli ke inut photographer, videographer, lapen inut artist, alangli jasemet abang ke arjan kihi ahin sitame thekpik inut abangphu, lapen alangli professional non alangli klem-ik bom abang ke Nagaon arongsopi along Anandaram Dhekial Phukan College along assistant professor, Hindi department. Alangli men lake maduta chiniklo, Longbi Ingti. Lasi aphrangsi nangliphan kardom nangpajir-iklo, nangli sai dosuri angbong pen pusitame nangli apor nangchipi apot. Lasi kechengsi ilitum jasemet nangli pen kachingki kachethan kangtung abang ke kacharli ahinlo. Lapen ilitum ove kimi atum kopu akrongsi kedam-ik bomlo. Labangso athepi pen ilitum chingki chethan pon apor en-iklo nang. Lasi kechengsi abang lahai alamthe chingki ke aphrang. Nangliphan kaiketa social media along kadokave ta nangtheklong, nangchini nangliphan, nangli followers sitame dopik neli nanglangdun bom bom. Lasi kechengsi abang nangli introduction, nangli mahang konatsi kethek ma, nangli schooling konat ma, asapso hem alam nangchethan-ikji ma nanglitum. Chethan. Kechengsi abang ke kadokave aphanta choro parlo, lapen kardomlo, neli dak NE Karbi Live along kelang kadokave solangdo Karbi arat aphan neli ahin pen kardom pajir-iklo, lapen dak kehang apot suri suri kardomlo nangliphan ta dak kehang apot. Kechengsi neli kipudamji abang ke ne mahang kethek abang ke dak ke Dhendaghat. Dak la Dokmoka pen damchot pulote di. Lapen nepo abang ke Indian Army alongsi keklem amat. Ho, bihek pen ta angtansi charlidam nangkok. Mane Karbi Anglong pen angtan. Angtanlo. Lapen non puno Rajasthan puno, Jammu Kashmir puno, Guwahati puno. Lason thakthak si la bihek pen kecharli abang ke schooling abang ke Kendriya Vidyalaya Narangi, Guwahati. Di, ladet pen la jutdetlo, graduation abang ke Cotton College, Guwahati. La jutdet pulote masters abang ke ne Banaras Hindu University, Uttar Pradesh alongsi Hindi kecharlilo. La-an det ta kali diploma tame charlilong, Sanskrit along. Okay, okay, okay. Sanskrit di? Sanskrit along. Sanskrit alam sitame thethe ne alangli along pen malomso apor aphi arju pon-iklo nang. Tangte nangliphan kechengsi karju kangtung lalo. Non ahut, non apor jongsi ilitum langdam pulo tangte ajat punon langdam nang. Ove kimi atumsi mo arnisi ove barim nangmanpo, laso ove atumsi ilitum a-society aphan akimi atovar vanji lapen akhei atovar si ponji lake ilitum ove kimi atum alongsi, rideng alongsi do-iklo. Lasi langdam nang non malom ove kimi atum kacharli aphan mate ilitum ko-ansi ka-focus nangji mati kacharli aphan. Sitame ilitum abang ke social media pen involvement lo, labang thepik ajoine penang an ahin abang ke kacharli katikuk ta kedo ta kethek ponlong dodo lapen penang an me hingno sitame lapensi ilitum society along sitame keklang dolo. Lasi as a nangli assistant professor aning abang ta ove kimi pen mate youths atum aphan nangli lo kethan pen nangli experience lapen nangli kachini pen ove kimi atum aphan kopi abidi sore mate nangli kopisi che-sharing tung nangli experience. Kechengsi abang kipudamji abang ke a-question abang me-olo lapen kenangsot a-question lo. Neli kipudamji abang ke isi society a backbone lo. Youth abang ke dei, रीढ़ की हड्डी pulo. रीढ़ की हड्डी एक पूरे समाज का. Lasonsi kosonsi non ove kimi kematha ma, lake ningkan ingkoi thomkep aphi ta lalo netum ale kelong ponji. Lasi laso youth ansose ale palongji aphan abang ke non abang ne ketheklong abang ke, non ketheklong abang ke ne abang ke full of distraction pusi ne kematha non abang ke. Non puno social media, puno social media ta Facebook alongsi lutchok pulote lutchok amat. Ho, ekdom scroll bom, scroll bompo. Anke non theklongpo, amahang along, mobile along, klop bap ta dolo. Lasi full of distraction. Non langdam pulote dei. Non lapen scroll bom, scroll bom pulote kaprek, non suppose langbom langbomlo, isi apor nanglepo, labang ke kaprek anatsi dam ta dokoklo. Non suppose pornography puno, lahai ahin tame apor ko-an ne kepanohok. La-an det ta kali, ilitum angbong friends abang, real friends abang kom-olo. Seta follower abang ong munak ke non ke. Kadokave ta ko-an follower lo dei. Sitame real friend ko-an lo labang lang pame nai la. Ilitum angbong. Kalang. Ilitum a real friend ma lo. Real friend abang ke lake kitap ma, mate real friend ma, komane Facebook friend anchot si netum dokok ma pusi, ilitum angbong ta matha nai. Kalang. Lasi netum pangthek thek nai. Athema non apor henlo crucial pik. Laso a life alongsi ajat tame netum klem nai. Isivet a life alongsi netum abang ke IAS ta chepasji seta, kalang, chepas nangpo. Lapen ansose akangtui angdeng ansi paleji seta nangpo. Pale nangpo. Laso isivet a life alongsi experiment klem nang ke dei. Kalang. Lasi netum abang kopima kematha. Lapen non pensi matha pon nang. Athema non ne youth atum pen chingvaipo dei. Youth atum pen chingvaipo, pupo, aim in life pilo. College fresher along ta dam pulote, aim in life pilo pusi, kalang, karjulongpo dei. Seta aim in life ave pu. Nonsi matha pon bomlang pusi pupu. Seta labang ke ining oi meme alam. Athema non abang ke graduation along lut-etlo, lutdet aphi abang ke nonsi kemang bomlang je kopisi manji ma. Anke graduation la sixth semester anta dei, sixth semester ansi kemang bomlang pute komantusi kemangpo komantusi. Athema jongsi doctor manji pulote arts and rong pute chokji ma chokche dei, chokche dei. Lasi netum aim in life abang ke aphrang pensi matha nang, la-an det ta kali netum step by step ajat ahin le klem seta proper planning pen execution abang klem pame nangji. Athema keningje pen keklem abang prek-o an. Real and real life abang ke different lang. Lasi netum matha pame nang pusi neli kematha labang ke. Lasi nangli pamo pen pulo la ke jasemet abang ke dak guardian alam ta lepo lapen students lo, youth lo, dak le dampo. Langdam nang itum penang an ilitum a society along dei. Ilitum ahamphang along abang ke matric asatlang ketokji aphan. Hala matric asatlang ketokji aningkan ahut si la pressure pipikji laso oso aphan. Kalang, tison kapa-en lo kapathan, jo padap lo kapaporhi, jo lason titi la guardian atum ta, api apo atum ta. Sitame ilitum aphrang pensi chesik nangji mati. Kalang, kalang, jongsi kalang. Ilitum jongsi matric asatlang ke-unji aphan pulo tangte, ilitum abang ke class nursery pensi prepare nangji. Kalang, lasi. Kalang, kalang. Laso aputhak nangli ahin pen kopisi pupo? Neli kipu damji abang ke non competitive world lo tima, dei? La competitive world lo, artificial intelligence apor lo. Seta netum abang emethang esomar atum aphanta trust abang do nai. Je esomar atum ta unji. Athema every child is special. हर एक बच्चा प्रतिभाशाली है, लेकिन non bang atum kipu asonsi lang-ok abang ke lang alongsi keme. Thero abang ke thengpi arlu krak krak po dei dei. Seta lang-ok abang ke lang alongsi keme mati. Laso lang-ok aphan ne thengpi along arlu pitha puta arlu pi unji mati. Arlu pi un-e. Laso abangsi netum jongsi anuttin asomar ta isi hidden talent do. Non suppose nang langoi, non suppose NEET exam pass nang, pass nang ko-an one dei, parents atum pen pressurize lo. Lapen nangli arjulong ta hoilo, la quota adim along do dei. Kalang, kalang. Quota along ko-an one arnivang tame suicide abang ta dodo. Kalang, isi suicide along, India along suicide along ke-ongnei abang isi one of the country lo. Puta heno damdelo. Seta nangpi apotlo, la-an suicide aret ke. Athema laso osomar kecharli abang ke aning kehang abang ke lun ke anat, ke-ar anat, kekan anat, lapen komane ke tomo thekser, komane ke hirjir tokser. Seta netum abang ke pacharli abang ke lapu science le charli nang, science charli lote scientist mane pu kali. Ili Arleng atum ta non abang ke 21st century abang ke nahok ahin le charli pu seta charlivet nang pulote charlivetji. Lapen ansose chepaduk pulote ledam vekji. Non suppose nanglitum example mathanoi, Lata Mangeshkar abangke singing natsi keme dei. Jongsi ne Lata Mangeshkar pen female cricketer pamannoi, la cricketer le manji ma. Sachin Tendulkar le singer mannoi pute manji ma dei. La non abangke as a cricketer abangsi kechethang thu mati dei. Kalang, kalang. Laso cricketer chethang jongsi pirthe adang chethanglo. Lason thakthaksi non tame option do-o. Life along full of opportunity. Dei, sitame focus abang pamenei lapen emethang abang laso abang klem pamenei, kopi ajat ahin le klem seta klem pamelote chunvekji. Kalang. Neke matha abang. Tangte nangliphan puthot karju thu kangtung nalo, ilitum youths atum social responsibility aputhak hedi. Ilitum penang an ilitum chemathalo, methang sakuri longlote choklo, ba ilitum renglote choklo, lasonsi kachematha titi. Sitame social responsibility ke youths atum along thepik do. Kalang, kalang. Heta nangli pulo backbone lo dei, society backbone lo, kalang, kalang, youths ke. Lasi la, so, youths atum aphan, non youths atum aphan kopisi pupo nangli, kopi? Neli kipu dei, bang abangke, itum kadokave dok dak kedo-an ta isi representative pusi neli kematha abangke. Athema komane ke Guwahati along, Guwahati pu ke aphi alam lo, komane ke do-o rong atum pen Diphu anta theklong longle. Laso arong kedo komane Longki, komane Sarlongki pu a representative lo. Komane ke ne sonson, nangli example isi eno, ne Hindi ke-en ke ne rong pen ke ne first lang, kechengsi lang. Lasi julaso ahut le mathathe asonte Hindi kecharli. Hindi ke komane si, komatsi enpo pu asonte. Itum abangke un-edetji mati dei, laso angdeng, laso lo kethan angdeng abangke leledetji mati dei. Lasi la-anchot ta kali, ne rengnei pu abang kali. Kadokave ta rengrappet nai, lapen paprangrappet nai. Athema neli kematha abangke netum ko-an ma paprang laso asonsi cherap ponbom nai. Mane it's like seeds hedi, amu hedi. Non netum ko-an ma dam ponbom, ekam kiri pon na de, kalang lo. Ke-e ponbom nangpo lapen pangthai ta pangthai bom nangpo. Isi society paklarji pute inutvet un-e. Kadokave ta cherap pon nangpo. Ili Karbi Ang, ili Karbi pusi pini ta dak isi chihut chiput pusita ilitum angbong netum chethan seroi lo mati dei. Kopi ajoine lo. Labangke ili Karbi, so Karbak aso pu ajoine si ilitum chethan nang. Lapen non apor nangle tanglo, ilitum chethan chepaprang nangpo. Non le chethan chemung me pulote ilitum mo kevangji arni osomar atum anta arjupo. Athema non henlo netum preservation nai. Netum kematha abangke sustainable nangpo. Ansose netum kereng nang puchot ta kali. Ho, ningkan phokep, ningkan pharo pusita ansose Karbi aso, Karbak aso pachan nang pu aphansi netum kemang thek nangpo lapen kematha thek nangpo. Kaprek kaprek department sita lut thek nangpo, non suppose chemistry ta ho. Komane ke Bengali department ta ho. Lapen kaprek kaprek department netum arleng atum lut laplo arni pulote ilitum kemang hemprek tame longvekji pusi neli kematha. Arnisi arnisi ke. Kalang. Tangte nangliphan neli karju thu kangtung nalo. Jasemet abangke ilitum langdam nang, ilitum professional punon ba ilitum kacharli ahin punon isi kacharli nat focus vet. Ba kacharli aphansi ilitum apor chipichot titi lason. Sitame hala apamo penang de kipulo, mane hidden talent dei. Laso aputhak lasi kacharli anparta hidden talent important ko-anlo monit a life along. Non son example neli nangliphan masi humponlo kabisarlo. Nangli inut assistant professor lo, nangli lo than-ikvet ta cho-iklo. Kalang. Sitame nangli arjan kihi sitame nangli thek, mohor kenep sitame thek, jasemet abangke video ke-en pu sitame nangli hala kacharli do ba thek ponlo dei. Nangli art kethek ajoine pensi nangli penang an nangli as a assistant professor ko-ansi kachethang ma, lapen ansose ke nangli arjan kihi kethek pensi kachethang pule isi ato, anatthu pen le langdam tangte hala ta henone. Lasi monit akai along laso hidden talent pulo laso ko-an important do laso aputhak nangli pilo puji. Neli kipudam abangke pirthe along ajat hormu le pu langdam-et pulote art lo isi. Lam keningje ta isi art lo, lo kethan ta isi art lo, nangli non thanbom a journalism pu sitame isi than ke bang dolo sita kosonsi isi audience angbong ke ili methang aphan ke represent ma labangke kenangsot. Athema art pu hormu abangke monit atum non netum bangso aphan nangtheklongnon Bengali atum bihek pen tame music dance, art abangke pacharlivek. Art a-motto abangke isi behavior change mati di. Education abangke charli-olo, BA, MA pass lo, PhD pass lo. Seta ilitum angbong emethang pen akethe atum aphan netum ardi pithekthe, respect pithekthe te konatsi netum akhei ledampo. Lalo, lasi non pen abangke art abangke isi mesen amonit pamanji pulotangte pacharlivek nai. Ajat a-art ta do, visual art punon, fine arts punon, fine arts angbong kaprek kaprek department ta do, music punon, art punon di, kalang, kaprek kaprek do. Seta laso a-behavior change, athema art pacharli pulote bihek pen tame isi patience develop po, aning dingpo. Kalang. Aning dinglo pulote non adin akai nangtheklong non, laso TikTok punon, Facebook a-status punon, WhatsApp status punon, 30 second vet ke di, 30 second vet, 30 second bom, laso 30 second anta monit atum lang bang apor ave pusi ne ketheklong dam. La-an lo monit atum lon adin akai kepraplo, laso a-wall lo. Lasi asap sup teher jao. Langtha, observe tha, netum unji pusi ne kematha abangke. Kalang. Netum jongsi bor-i pulote di, lasi laso art pu abangke isi mesen monit pamanji pen chenglok isi life along athema execution kosonsi planning ma kadokave jongsi bihek pen jongsi foundation di, isi bihek pen jongsi isi osomar aphan foundation jongsi pamesen pute aphrang kevangji abang ta mesenji pusi ne kematha. Kalang, kalang. Lasi foundation abang strong un-e. Ilitum chingki thu nang tebon setame Any Karbi Live kelang arat atum nangliphan ketheklong pen, nangli as a Hindi assistant professor ason pen, isi Hindi sairi pusi pupo, pini arju ingtungduk tahai ji, mate isi kachonghong ta dokok tahai. Jasemet abangke nangliphan lapuson penang an social media along ta ketheklong dodo, lasi komat ke ning kethe do tahai, isi jumesen, isi positive sairi pusi tame di, lasi parjuji ma. Lasi isi abang keningje akethe atum do, कि क्यों डरे ज़िंदगी में क्या होगा, कि क्यों डरे ज़िंदगी में, ऐ मेरे दोस्त, कि क्या होगा, कुछ ना होगा तो फिर तजुर्बा होगा pu kipu jam. Kalang. Mane, pirthe along ajat le klem pusitame klemnoi jirpo. Ajat le un-e sita isi un-e chunche sitame isi experience longpo mati di. Kalang. Laso experience abang kenangsot. Athema experience henlo nanglitum aphan kethan pameji abangke. Monit atum आदमी बड़ा होता है अपने experience से, इसलिए experience लेना ज़रूरी है, गिरना ज़रूरी है, उठना ज़रूरी है और गिरकर बार बार उठना ज़रूरी है। Nangli hala Sanskrit aputhak asapso kene pajirmikji ma? Ne abang kipu dam abangke isi language kecharli abangke isi knowing language is knowing another soul. Oja mane di, language le charli pute kaprek akhei punon, kaprek adesh punon lapen ta isi connection do mati di. Lasi ne kematha abangke language abangke ajat a-language no, la abangke Nagamese punon, Hindi punon, Sanskrit punon, Bengali punon, la abang le charlilo pulo tangte itum kaprek a-wall along ta netum connect un punon. Suppose netum Bengali theklote netum West Bengal lo damlote an asapsop ke ardi thekchetpo mati di. Kalang, kalang. Non kaprek akhei pusitame Arleng alam ningje pulote ekdom ning arong-o titi di, laso amonit ke arje ke Karbi kalidet nang na, parok aso nang na, sita la abangke Karbi thek-o pulote ning arong mati di, laso aning arong kadokave ta isi khei pulote amethang language ta ho, amethang culture pu ta ho, aning hangvek. Lasi lason thakthak si ne keningje dam kangtung abangke non ilitum angbong language pu aputhak si chingki chingvai bomlo mati di. Assamese a-language ta kethan chot ta kali. Assamese a-language ketok kelang ta kecharli kenangsot ma pusi ne kematha. Athema non abangke job abangke do-olo. Sita non suppose non kaprek geography along department along isi saguri klanglo. Laso saguri klanglo, laso athema Assamese medium pen kecharli abang ta do mati di. Athema non itum dobom ke Karbi Anglong district ke Assam arlo mati di. Lasi latum aphan isi demonstration pitha pusi pupu. Je isi lecture pitha 15 minute lecture pitha pu bang bang. Anke laso lecture jongsi Assamese pen pi thekthe, Assamese pen puri thekthe abangke ne kipu abangke isi disadvantage jongsi ketheklong dam. Lasi ne abangke matha abangke language abangke non pensi lason Assamese language abangke ketok chot ta kali, ketok kelang kepuri kethan abangke non pen practice bomsi keme lapen language abangke ajat a-language sita kecharli abangke ining hang pulote kecharli abangke nangsot pusi ne neli kematha abang. Kalang. ilitum apor en-o nangnelo, nangli ta sai dopik. Tebon sitame nangliphan puthot karju thukang tung nalo, jasemet Karbi Anglong environment dei, non Karbi Anglong along environment. Lasi Karbi Anglong along atomon aputhak nangli kopine ningje ingtung ma, mate than pachini ingtung ma, Any Karbi Live kelang arat aphan nangli ning along kopisi kamatha ma, lapuson kopine kache-share kangtung lapuson do-ik ma? Neli kematha abang ke non mat hedi, non ilitum angbong non nangtheklongpo je, non isi school along, non suppose isi school along non pudam melo nang, isi school along kethan abang important pik binti, isi school kethan abang jongsi than thekthe pute ko-an a-generation si kenahok lo pusi ne ketheklong dam. Non suppose teachers atum aphanta bainong pipedet pulote ko-an ko-an years pen dei, ko-an ko-an years puta kali he, labang chokdamdedet ta hai he. Seta ko-an a-months le pipe pusita isi demotivate pusi ne kematha abang ke. Isi jongsi isi motivation lo mate dei, isi teacher ko-an ne, isi kethan kapangkre dokok pu alangli kalang lo. Isi a-teacher ko-an ne dedication pensi lo kethanlo. Seta la-an kethandet aphi ta end of the month along jongsi salary pipe, pipe chot ta kali 6 month, 12 month, ko-an months along ne pipe pulote labang ke ning duk-o an pusi ne kematha. Lapen ajat a-solution seta labang ke ne kematha abang ke netum chingvai rapet pen tame pachun unji pusi ne kematha lapen pachun daprangji pusi labang ke kematha abang ke la isi lo. Mane ne kemang abang do-o non at present ne scenario along matha bom. Lapen second abang langdam thu nang, ne abang kematha abang ke non ove kimi atum kenangsot ke pilo pulote do-o he. Seta non abang ke ne kipu abang ke employment. Non abang ke charli abang do-o lo. Graduation bas pass tang dolo. Komane ke masters pass tanglo, komane ke PhD ke pass tang dolo. Kalang. Sitame voreng avarsai abang avedet ajok kaprek kaprek ahin tame klem nangkok abang si ining duk do. Ining keduk abang dokok tahai. Ma pusi kematha lasi ove kimi atum aphan kosonsi voreng avarsai, non suppose voreng avarsai sitame emethang angbong tame develop un. Non suppose ilitum angbong matha nang, khali agriculture dei, agriculture pusitame khali rubber bagan, kaprek abagan chot ta kali. Non lychee dei, Tezpur a-lychee ke chethang-o non hetlang ne kedam. Judak isi lychee do, Bombaya lychee. Ethe a-lychee anam si 40 rupees. 40 rupees pote matha no 50 bigha, 100 bigha si lychee ke-e ta ho. Pulotangte nanglitum matha no khali lo kecharli chot ta kali, isi practical knowledge tame do nang. Extracurricular ta jongsi klem pulote art, music, kaprek kaprek pusitame netum execute abang thekvek nang. Practical life nang mati. Non suppose algebra charlilo pusitame netum practical life along netum utilize thek nang, netum kematha abang sustainable nang mati. Athema non kevangji abang ke ne kematha abang ke non kevangji adin akai abang ke artificial intelligence netum awareness ave. Non suppose netum matha ponbomlo, non photo ke edit ta ho, video edit ta ho, ko-an ghonta si kenang nang aphrang ke. Seta non abang ke within a 30 second, 20 second netum isi Few minutes. Video dei, few minutes lar un. Lasi nang matha non, non kevangji arni abang ke after 10 years abang ke ko-an a-job si damjuiji lone. Lasi non pen jongsi netum extracurricular chot ta kali, emethang a-talent la-an si chepangtangje netum computer aphan ta beat detji pulote non pen netum matha pulotangte netum paphrang vekji ma pusi kematha. Labang lo. कि लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। मिलते नहीं हैं मोती यूं ही सागर पर, मुट्ठी उसकी खाली हर बार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। Dei, lasonsi chepaduk vekji pulote netum paphrangji pute un vekji pusi ajat ahin ta chun vekji pusi kematha. Dei? Choro lake hai. Ilitum jongsi Karbi akhei angbong jongsi langdam pulotangte Hindi alam, jasemet abang ke Hindi aphansi neli kipudamlo. Jumpik, laso angbong pen nangli ta inut abangphu iklo. Lake choro nangji ilitum pamohet ta chethan iklo. Ilitum alam kethekdun bang akhei alam lapen Hindi alam kethekdun lake ilitum methang akhei alam kachinghon helo pu aphansi kalilo. Athema ilitum abang ke college, university angdeng an kacharliji aphan ke nelitum methang alam pen avarsai avek lang dei. Kalang, kalang. Sitame lahai ta ke pejo pejo pen non la arpu kedo atum punon kadokave sitame keklem kedam pon akenangsot lo, lasi choro lo. Nangli Hindi mepik neli chini pame lapen pamohet pen nangli pulo, nangli hem akesar abang ke Indian Army si keklem apotsi nangli penang an out of state nangli damlonglo, haladak apirthe along kosonson si amonit atum kedo kethak ma lahai environment sitame nangli thekdamlonglo, lapen Varanasi Hindu university along pensi nangli master abangke chepa-un-iklo apotsi neli kachinidam ateng pulotangte haladak neli mekhini pen lapen neli thekdam long pen che-face damdut lapuson ke longlelang. Tebon sitame haladak Varanasi Hindu University along sonson ke haladak master degree kacharlidun long abangke lake thepik asai pusi hok nangji pusi pu. Lapen penang an haladak environment haladak atomon kachini atum abang kipu abangke haladak joi keke haladak environment hedi kachesong nang lapen penang an do alam mo aphi chethan thu-iklo nang. Tebon sitame halapuson university along pen nangli master kachepa-undun thek lake nangliphan chorupik khangjanglo. La-an chot ta kali, ove kimi angbong pen nangli time to time jongsi nangli duty chedam lo thanam pulotangte nangli ke pamohet pen kipu ason thakthaksi chiklo ejon abainong ke apor pen tangte nangli longpo, nangli haladaksi ingtonkok nangji apotlo. Sitame nangli non het social media along kadokave ta theklonglo, nangli non la summer vacation apor sitame apor pan ahok hepin pen jasemet la ove kimi atum aphan, osomar atum aphan arjan kihi ase ke sitame kepisi training kepipon akejoi pen la sitame laso asai kedengpon nangtheklonglo. Lapen jasemet abangke Karbi Anglong along ajat atomon la jamnon sitame halaso ahut akenangsot alamthe jongdun dak hai abang pu pulotangte nangli ta inut iklo ove kimi angbong pen. Lapen ove kimi angbong pen inut thekreset abang pu pulotangte nangli ta inut iklo. Lasi nangliphan pini lapuson kachingki kachethan apor keme nangli nangkachepithek apot chorolo. Lapen kevangjilang apor ahut Karbi Anglong along ove kimi atum aning kamatha kopima, lapen ove kimi atum si society a-backbone lo, ilitum hamphang along amoi ari pilo. Lasi la ove kimi atum pen kachingki kachethan akenangsot pu munthi ponsi pini nangliphan sitame kachopha padoponlo. Lapen arni apor kaprek ahut puthot ilitum apor keme enpon thu-iklo nang, ansose ilitum kachethan kachimum akenangsot. Tebon sitame pini alangli Longbir Ingti pen kachingki kachethan ajai meklan pensi ingtonponkokpo. Neli ning thelo, Any Karbi Live kelang arat sitame alangli nangkethan alam nanglitum sitame ning rochop, hanso ason, hanso akreng ason, dit ak pangnim hak anchot kalisi, pangnim hak anchot kalisi non abangke panglek dak anlo pule pudam sitame henonelo pu an abangsi neli mathadamlo. Lasi puthot ilitum apor keme enthulo nang, pini abangke kachethan chimum ajai meklan pensi ingtonponkokpo. Kadokave aphanta kurvangthu, dome thakme.